Hojagiri obono hojak tongnani. Je hojak tongya hwnkha hwnkhe bini manwi khokjaknai. Omo hai khlaiwi abo kahini tongo. Omo hai khaiwi je manwi khoklaimani ba teibo salaio, bwrwichwk bwrarokni khugo khwnao, swtwi khoka hwnkha hwnkhe ayang masingo rangchak manphun, chakumra khoka hwnkhe bo ayang masing rangchak manphu, ar khaklu khokai ba ayang masingo miska chajakphu, hairok khai kotor kok salaimani agirogo. Phiyaba tini oro o juda khai chwng nukjakha je hojagiri o agi manwi khoklaimani. Tini o Talpohor Club ni bisingtwi swrwngjaknani moto kaisa nukjakha ang. Tamni hwnmale oro o dui tinta para no twinai kaisa club, o club rok hwnkha hwnkhe borok ni uansukmani hwnkha hwnkhe hojagiri o tai manwi khoklailiya. Omo hai khe program nariklaiwi borok omo hai khe hojagiri ter pala laimani omo hai khe nukjago, rwchapma mwsama ni bisingtwi khlaiwi. Taisingo oro o mwsamani nukha Goria ni mwsamung. Tini hojagiri, hojagiri ni mwsamung bo tongo chwng nukha. Je hojagiri ni mwsamung no twino phatarni hasteo chini o Tiprasa bosongrok prize manwi phaimani tongo, hojagiri dance no twi nai. Tini oro o hojagiri ni tero phano Goria ni mwsamung nukmani bagwi nai. Ang obono muitu mankha, agi Nana Dabra song belai khai, mane, agi hwnkha hwnkhe chwng mobile ni jug buya, kuno ekta film ni thangwi nai, cinema hall o cinema nainani jug buya. A jora hwnkha hwnkhe kereng kathomano belai khe khwnatokjago. Ramayan, Mahabharat ni kahini, raja ni kahini, je agi chini oro o Tripura rajyo o 184 jon raja rajotto chai thangkha. O raja ni kahini rokno chwng agi abo tamhinani cinema naima hai khe abo chwngno kerang kothoma sai khwnarikha hwnkhe chwng abono khwnao. Omo hai kheno sai khwnario je tabuk wngkha Hindu, Muslim, Buddhist, Christian tongo, thik no. Phiyaba a jorao omo hai kheno kereng kathoma sai khwnario, mwtaini kereng kathoma rok tongo, rangola manmani kereng kathoma rok tongo. O kereng kathoma samani hwnkha hwnkhe je Durga Puja, Durga Puja o hwnkha hwnkhe joto mwtaino achugwi kuthumwi buma bwsa twinai puja, puja dali chao. Hwnkhe aro tei khoroksa chwng aro Ganesh, Ganesh hwnkhe bokrong gwnang. Ganesh ni kahini bo tongo. O Ganesh mwtai ni kahini, Ganesh mwtai bo bokrong, bini bisingtwi gwnang tongmani ya. Bo khub chwla naithok tongmani Ganesh. Phiyaba aboni kahini sana hwnkhe logwi thanai, phiyaba bini bokhorok juda ri rimani bagwi nai, bono dukho nangna kirijagwi nai, Ganesh no swkang puja ma chario hwnwi agini Nana Dabra song sai khwnarimani. Tamo hwnkhe Boisak maso phaikhaino bono Goria puja mario, bono no swkang puja mario hwnwi nai. Tang Boisak, Jestho, Asar, Srabon, omo hai khe phaiwi nai. Tabuk kaisa chwng oro nini Durga Puja bo lai thangmani bisi dukya kho. Durga Puja o chwng nukha, aro ama tongo, aro o nini Ganesh bo tongo, Kartik tongo, Lokhi, Saraswati, omo hai khe tongo. Phiyaba chwng aro goron naiwi nai, ba goronni bisingtwi khlaiwi nai, chwng mwtaino sinio, bahai khe sini mane tini Lokhi. Lokhi hwnkha hwnkhe bo takhuk twijak, Saraswati hwnkhe ba bo kaisa sarenda twi nai, bini takhumo achukjak, nini Kartik hwnkhe ba bo khub chwla naithok, bini khe moyur, moyur, moyur twijak. Omo hai khlaiwi agini kereng kathomarok sai khwnarimarok, mwtaini kahini, mwtaini golporok, sai history rok chwngno sai khwnarimani ao. Tini chwng obono nukha je Lokhi hwnkha hwnkhe maikhul pholi rinai, Saraswati hwnkha hwnkhe ba bo bidya rinai, sikha rinai. Chwng nugo, chwng agi pori phaiphuru rogo, chwng jokhon porio, porikha rimani poreno chwng aphuru hwnkha hwnkhe tamo swkangno chagwi narugo Saraswati, ma Saraswati, nwng kaham khe chwngno porasuna khlai ridi. pass khlai ridi, pass khlai rikha hwnkhe nono pharuk phiyoknai ba pharuk rinai ba bhuk rinai, omo hai khlaiwi borok romansi khlaio Saraswati no hwnkhe. Tabuk Lokhi, tabuk Lokhi no hwnkha hwnkhe omo hai kheno chwng nugo je Lokhi puja bahai khe khlai, Lokhi ter chwng bahai khe bhuk rilai. Je oro khe rondok kotor kotor, o rondok, rondok wngkha baksa chwrairok, jara Khristan poribarni chwrairok hwnkha hwnkhe rondokno tabuk sini glak. O rondok wngkha agini simino je rondok, o rondogo mairum dao, mairum daui nai, a mairum sakao no aro o mailuma rokno berao, sindulok phului nai, kaya maya khlaiwi nai, sindulok phului a rondokni mairumni sakao khai berao, beramani chwng nugo. Phiyaba oro tai kaisa tongo je rondokni mairum, rondokni mairum amswkai mairum kwthar, amswkai manijaknai mairum, amswkai mairum je rondokni mairum abo phataro rohorwi manya hinwi nai agi nana dabra ma songo omo hai kheno phwrwngo chwngno. Rondokni mairum tangwi phataro hai maya male onek bikha khainai phaio. Bikha khainai phaikha hwnkhe rondokni mairumno bikha ri maya. Ar kebo kebo chwng agio nugo, watwi rok hwnkha hwnkhe mai suk maya rok wnglaio, mai phran maya rok wnglaio. Keboni keboni nogo mairum solok nahalaio, ar solok ba solok nahalai pho rondokni mairumno kebono solok bo rohoi maya. Obo hai khe agi ma babu song phwrwng tubumaro ar nini jokhon mai phwrani suk maya phurubo je rondokni mairum tongmani, o rondokni mairumno bo khui chai mano niji hwnkha hwnkhe oborok chwng, oborok khub chwng abo chini agini riti niti oborok nugwi phaimarok chwng nugo. Tini obo Hojagiri ter, tini Lokhi puja, o Lokhi puja ono, o Hojagiri ter ono chwng chini borok rok omo hai kheno mansi khlaio, mai khul pholi thun, nogo kaham kwrwng tong thun, ruk suk kati thun, hinwi nai mai khul pholinani bagwino omo hai khe tini Lokhi no bhuk barok laimani nugo. Ba para amchaio hwnkha hwnkhe nokbrum nokbrum berai laiwi nai prosad chalaimarok omo hai khe khlai laio. Ar tini oro o thikno oro Hojagiri ter pala laikha, rwchapma mwsamani bisingtwi, musukmani bisingtwi oro dukan pat rilaiwi borok rok kuthum laiwi oro o chwng Hojagiri ter pala laikha, mwsalaidi, tongthok laidi. Abo chini je sirisitini je kaya maya mukumuno tisaima tubunai, chini je agio tamo tongmani aborok jahate kwmaya twi khlai nai tisai tubunani abo dorkar. Club rokno ang belai khe hambai ma rwo, omo hai khe tini Hojagiri ter songchamani bagwi nai, obo komor ya khai torina naimani bagwi nai. Tebo ang club ni bisingtwi ang tebo goboknai. Nongni club no ang gorbo ma khlaio. Nong club ni je samung rok khnamani belai khe samung kaham, belai khe samung kaham o yapri barogwi tonglaio norok. Norok je omo hai khe para kainwi kaitham para no twi nai, omo hai khe norok mojbut khai tongmani, belai khe kaham chubalai tongmani, kebni nogo maitwi hor chingya wngwi tongkha hwnkhe obono thangwi chubamani, kebo pora suna khlai maya wngwi tongkha, borti khlai maya wngwi tongkha, bono thangwi chubamani, kebono osuk bisuk wngwi tongkha, bono thang chubamani, oborok khnama belai khai ang kha srangkha, nongni o club no, nong o club omo hai khe nongni bisingtwi khlai nai norok omo hai khe chubai tongmani, norokno oshesh oshesh dhonnobad ma rio, paiphlaiya hambai ma rio, norok omo hai khe aguk thangmani bagwi nai. Tai kaisa hwnkha hwnkhe ang obono koboknai, tabukni dino, tabukni poristhiti belai no khaino chaya, somaj, je somajo chini somaj kwlwgwi thangkha hwnkhe a somaj bwchai maya wngo. Norok somajni phaichingbo khel narwkdi, tamoni hwnkhe chini dopharok tabuk siklarok, siklarok wngkha somajni chati, siklarok wngkha somajni merudondo. O somajni merudondo, somajni chatino chwng bongni phaichingo chwng khel ma narwknai. Je jagao tabuk siklarok drugs o kubulwi tongo, je siklarok bwrwi sikla wngthun, chwla sikla wngthun, o drugs o je kubul tongmani, ayang phaisingbo norok nojor ridi hinwi nai, nong thani kobokmung narugo, nongni para dui tinta para to thik no tongo, mani gosi naharo ang, phiyaba nongni dui tinta parani bade no, bade phano kubuni para rogo bo omo hai khai norok kisai twlangdi, nongni para o jemon kisai twlangma haino kubuni para bo, kubuni jaga o bo omo hai khai norokni je advice, norokni je phwrwngmani abo to saharwi thangnai, tai norok bo help khlaidi, kaisa tai kaisa no hinwi nai nong thani kobokmung narwgwi no bara kok saliya, mwswk nong situn, jotono no hambai, tai club no bo hambai yapharwi ani kok kisa sama oro no mwthaka, jotono khulumbaikha.